Pa kuminsá, ta bon pa remarká ku Nina a informá partido un par di siman pasá di su desishon. Es mas, nos tin basta un periodo ya ta papia ku el a bisa ku e no sa ku e ta kontinuá. Bo mes konosé polítika, hopi bia tin persona ta haña nan den sierto situashon, kisas familiar òf kualke otro kos ku bo biba, ku hende ta kuminsá bisa bo, "Bo sa, mi no sa ku mi ta kontinuá." Pues esei tabata den kaso di Nina tambe un par di tempu pasá kaba, pues sigur un aña i mei pasá, ku el a kuminsá indiká na nos ku e no sa ku e ta sigui, i awor e desishon final a kai. Un kos importante ku Nina a splika nos den direktiva, ku pa e, su famia ta na promé lugá. Tin ora e ta bisa nos ku si un kos falta e komo mama, e yunan ta bis'é, ku ta bisa nos anto, un ta diputado bira malu, pero su nan mama a bira malu, pues e parti familiar a hunga un ròl hopi grandi, i p'esei nos ta bisa tambe komo direktiva, i sigur ami mes komo lider polítiko, ku nos ta respetá e desishon i nos ta karga kuné. Mi ke bisa mas skèrpi. Komo lider polítiko tambe, mi no ta kere ku ta sano komo partido, ningun miembro di nos ta kana rònt riba kaya, i un miembro di famia, sigur un yu, ta bira wak un di nos ku un di banda di bisa, "Bo sa, mi mama ta den un situashon pa motibu ku partido ta pusha i pone preshon pa bo keda den un situashon ku eigenlijk nos komo famia no ke mas." Dus e parti familiar a un ròl hopi grandi ku el a splika nos esei, pero mi ta kere, nos tin ku tene kuenta tambe ku Nina ta, bo por bisa, un di kofundadónan di MPB tambe. Dus ta na kuminsamentu, mi kuné tambe a brainstorm, nos a kana stap pa stap i krea algu nobo ku e tempu tabata un sentimentu den komunidat boneriano, nan tabata bisa uno, nan ke un kondishon di bida nobo, mihó, pa kambio, pa pueblo tin un mihó biba aki na Boneiru. Di dos, pueblo tabata pidi tempu pa bini ku forma nobo di polítika. No tira ku lodo mas, pero un polítika mas profeshonal. I nan tabata bisa e tempu tambe, pasobra mi a hasi un entrevista ku diferente hende, hasi dos hende, nan tabata bisa seka, nos ke lider nobo tambe. Anto Nina, Hennison, Renata i diferente otro lider nobo ta resultado di e loke ku nos a check e tempu den pueblo i finalmente nos a bin krea lider nobo. Pues Nina tin mas di, bo bisa, 10 aña den polítika, sigur pa ku MPB, pero promé ku e tabata ku MPB, el a yuda den otro partidonan tambe. I mi ta kere kada ken un dado momento, bo ta bisa, b'a bini, i tin tempu pa bai tambe. Pues nos ta duna rèspèt tambe pa ku asina tantu aña, bou di skouder di polítika i gobernashon di Boneiru, saliendo vote gather, por sierto, aki na Boneiru, tur responsabilidat grandi, siendo e tabatin semper yunan chikitu i su famia pa karga kuné.